Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o solidariedade nasionál ba erói sira no jornalista sira ne'ebé durante ne'e haluha temi. Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste José Ramos Horta hateten ida-ne'e iha nia diskursu komemorasaun loron masakre Santa Cruz ba dala 31 no loron juventude Loriku Asuwa'in ba dala 17, iha semitériu Santa Cruz, Dili, sábadu loron 12 fulan Novembru tinan 2022. Durante diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, loron 12 de Novembru halo ema hotu hanoin fila fali erói sira ne'ebé la'ós timorense. 12 de Novembru halo ita hanoin ba mós erói balun ne'ebé la'ós timorense. Erói ida maka Max Stahl, ne'ebé la'ós Max Stahl de'it. Jornalista sira seluk iha 12 de Novembru iha ne'e mós, dala barak haluha sira, i ohin iha ne'e ha'u lakohi haluha, ida maka Amy Goodman. Nia mós iha ne'e, hamutuk ho nia kompañeiru Allan Naim, Saskia, i sira seluk tan lubuk ida. Entretantu, Prezidente Repúblika mós hato'o solidariedade nasionál ba erói sira ne'ebé mak mate ona ho kilat musan iha 12 de Novembru iha Matebian, iha Kraras, 7 de Dezembru iha Portu Dili, no balun tan mate iha Timor-oan nia liman rasik. Reportajen Prisca Sara, Televizaun Timor Post.